Frei Joel Casimiro Pinto hatete, misa fúnebre iha Tasi Tolu ne'e hanesan memória ida ba Papa Francisco. Papa Francisco hakotu iis iha segunda loron 21 fulan Abríl iha Kaza Santa Marta, Vatikanu, no tuir planu sei halot iha loron 26, tuku 10 dadeer oras Vatikanu. Tanba ne'e, sarani Katólika iha Timor-Leste mós sei selebra misa requiem ba Papa Francisco iha Prasa Vatikanu Tasi Tolu, no misa ne'e hanesan memória ida ba Papa Francisco. Tuir Frei Joel Casimiro Pinto, misa ne'ebé hala'o iha Tasi Tolu ne'e hanesan momentu oportunu atu sarani iha Timor-Leste hato'o boa viajen ba Papa Francisco. Sira misa iha Vatikanu, ita misa iha Timor, ita halo hanesan memória ida, ne'e, memória ida, selebrasaun memoriál ida ba Papa Francisco. Koinside ho eventu ne'e iha Roma tuku 10 dadeer, ita iha ne'e tuku 5, maibé tanba Dom Leandro mak sei prezide, entaun ita hahú tuku 6 lokraik iha Tasi Tolu. Misa ho iha tempu oitavu paskál nian. Ne'ebé oitava Páskua ne'e múzika sira hotu mós Páskua nian, resureisaun. Ne'e, resureisaun. No múzika sira barak ne'e mai husi múzika sira nia vizita mai ne'e. Atu ita hanesan memória ida ba nia, ita agradese ba Na'i Maromak ba nia vizita, maibé mós ita hato'o hela be boa viajen ba Na'i Maromak nia kadunan santu, ne'e, adeus, ne'e, ba Santu Padre, ne'ebé nia fila ona. Mensajen ida ne'ebé di'ak ida kle'an tebetebes ba ema Timor, tanba ne'e Timor ninia agradesimentu ba Santu Padre akompaña ninia momentu ikus iha mundu ne'e ba hasoru Aman Maromak. Papa Francisco hakotu iis ho idade 88 iha nia rezidénsia Casa Santa Marta, Vatikanu. Antes ne'e Papa Francisco hala'o vizita mai Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Durante Papa Francisco nia vizita iha Timor-Leste, Pontífise hasoru malu ho líder sira Estadu nian, líder igreja lokál, no hasoru fiar-na'in Timor-Leste rihun ba rihun. Papa Francisco hanesan Papa segundu ne'ebé vizita mai Timor-Leste depois de Papa João Paulo II. Ekipa kobertura, GMN.